Къе, 27 лагьай октябрдиз, муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов райондин администрациядин са жерге жавабдар къуллугъчияр галаз ЦӀийи Макьарин хуьре хьана. Ина райондин кьил хуьруьн ва школадин руководителрихъ галаз гуьруьшмиш хьана. Малум хьайивал, школадин гъвечӀи аялри кӀелзавай корпусда мукьвара арадал атанвай гъуьлягъан месэла себеб яз классрин кӀвалера ва коридорра полар акъудунин, ачух хьанвай чкаяр пумадал ацӀурунин ва бетон цунин гьерекатар кьиле тухуда. Бетон цунин харжияр райондин администрацияди вичин хивез къачуна. Первый класс чун переводит, первый класс здесь. Потом я рассматривала вопрос о дистанционном обучении за родителей потом. Зачем? Ну, потому что они боятся. Они тоже не захотели. Подожди, подожди. Каникулар начались, как? Вот с сегодняшнего числа. Нет, это куьне кьабулнавай къарар. Да. А я гьакъикъатда мус хьана кӀанзава? Со 2 октября. Ноября. Ой, ноября, да. Ноября. Кьвед лагьай ноябрдал аялар жезва каникулриз, ахпа мад куьне иниз хкиз. Кьуд лагьай ноябрь. Абур кьудунин себеб вуч я? Диде-бубайриз кичӀезва аялар школадиз. КичӀезва, вот. Пятый классар ава? Гьана ни мас классар ава. Пятый. А квевай кьве смена яз аялар шумуд класс ава, первый, второй, третий, четвёртый? Аялар? 12 класс, 204 ребёнка. А кьве смена школа вуч жезвачни, пока ремонт идёт? Кьве смена часов. Кьве смена. Шумуд ама? Школа. 12. 12. Гьар классдиз вичин жавабдар кас авайди я? Кьве класс ава. По два класса, по два классных руководителя. Ина са сменадин тарсар тушни? Да, да. Кьве смена я. Гьа са класс ацукьнавайди гьамиша са я, я? Яни классдиз ава аялрин тайин тир ама, я? Первый, четвёртый класс а камахал, второй, третий класс. И пол никӀиник вуч квайди? Пол деревянный, деревянный. Пол. Деревянный пол. Иште къалхъамар ава. И абур кьван, чилел кьван, гьикьван, чилел где-то 50 сантиметров. 56 сантиметров. 56 сантиметров. 50, 60. 50, 60. Заз ихьтин ама, чун исятда и вири пулар дегишариз, йисан эхирар я, пулдин къатарни чахъ авач, чагай жедач, алатдач. Диде-бубайривай са субботник авуна куь хуьруьнбур, вирибур, ина авай шейэр вири кьуниз жедан пулда авач, пулар. На самом деле, куьне директордихъ галаз санал, яш хьанвай муаллимрихъ галаз санал, гьар са классдихъ галаз тухвана ама, къе-пака. Гатун школайра ибур акъудна, вири пулар акъудиз. Ибур вири амидан санал? Вири санал, вири. Кьванна хуьр. Ва и вири объём 12 класс ава ма? Вири, вири, коридорарни класс. Вири акъудна ма? Вири акъудна. Не, квез вахт авани каникулрин? Са неделя къене кӀвалах жезвай. Эвел халкь тешкила, гьар классдиз лагьана ибур акъудин мачна пулар. Акъудна, рум хкана, хкажна, заливать чна. Где-то если вири кӀвалахар, поларни гьабурни ягъиз хьайитӀа, миллион къвезвай иниз. Миллион квевай пул аватӀа, квевай гуз жезвани? Ва, ва, акӀ адаз ва, мы не сможем так давать. Планни кутун патал къайдаяр авайди. И строительно-монтажный кӀвалахар планни кутун патал кӀанзавайди 10 югъ. 10 югъ кӀанзава проект авуна, кӀанзава проектдин заключение авуна, кӀанзава мад 10 югъ. Ахпа акъудна кӀанзава извещение о торгах 10 югъ. Ахпа акъвазна кӀанзава мад 10 югъ. Им саки са варз зур акъатзава гайи пул гьукуматдай, чна районда къакъа пул ишлемишун патал. Варз зур квез авани? Авач. Къачуна тешкилна куь главай, эвер депутатриз, авуна собрание, тухвана. Диде-бубайривай кӀанзавай кӀвалах сад я. Пулар акъудун, и чка чиливди ацӀурун, маса шейни кӀанзавач. Пака акъудна, куь муаллимарни экъечӀна и кӀвалахар тешкилун. Пака гатӀун и кӀвалах ийиз. Инал за лагьай ихтилатар вири заз план кхьена куьне директорди. Къе чна акъудзава, пуд къван къене инал авай шейэр вири. Вуж ответственный гьар классдин приказ авуна куьн. Главани галаз. И акъудай шейэр куьне гьиз ийизватӀа, ибур вири тамамдиз амукьна. Са субботникдиз чаз эвер чун къе киш куз месела. Гуьгъуьнлай хуьруьн мугьманар мукьвара ачухуниз гьазурвал аквазвай ясда авай дидедин памятникдин майдандал хьана. Звезда хканвайди, им за пака, Аллагьди эвер хканвайди, нержавейка хьанвай звезда. Звезда.